Selamu aleykum. Şima se kenî, şima baş înşallah. Ez ewta eyro yew estanik vana. Estanik bi ziwanê zazakî, bi ziwano şîrîn, bi ziwano weş. Înanê din eger şima enî ziwana fehm bikî se eno ziwan zaf weş o. Hem zî eno ziwan qedîm yew halq o, Orta Doğu, Mezopotamya de, Anadolu de. Ma vanî ilk ay ki yerleşim cayê jîni Zaza yî. Yanî Anadolu de qedîm yew halq o. Ziwano verên o. Madem kî ziwano verên o, qey qedîyawo? Ha, çunkî Zazaya derb we, Zazay kutî, Zazay sirgûn kerdî, Zazayan sewqirim ser o vêrd. Aya ki namo Zazayan ser çin o. Ez eyro vaja heta şa nişna biqedêna. Ez Qoçgirî rî vaca, ez Seîd Riza rî vaca, ez Şêx Seîdî rî vaca, ez Sîrt Batnî vaca, ez kamî rî vaca, kamî rî nêvaca. Zazayan heta eyro zaf zulm dîyo, pêro zî sirgûn kerdî, sewbîna cayan, şî koyan, royan, koyan ser o mendî. Nêmo yew şî Iraq, nêmo yew Rûsya de mendî, nêmo yew amey Tirkîya vila kerdî. Ma bêrî estanika xwu. Vanî zemanê verî de cayê bi, cayê çinê bi. Estanika mi zî mersela ja eno qedîm halqî man de çîyok bîyo, ma vanî cografya aya herra ke Zazay ser o bî, ez wêre ra vana. Vanî zemanê verê de yew şiwane beno, îşê jê heme şono heywanan ver. Hewt hebî mêşnê jê. Mêşnan vêşî çekî jê çin o. Erdê jê 1 metre erdê jê çin o. Hîrê hebî zî keynê jê. Ey keynê jê zî hinêk rindî dayîşê Ellay o. Rind beyîş zî nihayê Ellay o. Keynê jê zaf rindî. Ey rocê enî keynê jê heway melekan rindî. În zî kar û îşê jîn çin o. Kar û îşê jîn esto ki mêşnanê xwu qesnenî, mûy jîn danî şuwenî, danî nayro, şanî ro û rêsenî, kenî xalîyan, kenî tevn, kenî goran, kenî koran. Ayk în pay kerdî kerdî, ayk în pay nêkerdî zî gênî roşenî xwu rê pey îhtîyaca xwu kenî. Ey rocê pî jîn betlêno, şiwane betlêno, eme hewt hey mêşnanê xwu gêno şono ko, ma vajî gêno şono koyê Qoqi. Ey wêra de beno hewnê jê yeno, ma însanî de wexto ke hewnê kê ame kê gerek rakuy. Rakueno xwu aqilêno, eger vergî dekewtî manê mêşnanê jê çekî nêverdawo. Heme hewt zî eger xeniqinay wêra vistî tay werdî tay mordar kerdî. Ey eno vecêno xwu rê bermeno, bermeno wêra gêreno vano ya Rebî ez ko cenîya xwu ra vaja se, ez ko keynanê xwu ra vaja se, ez ko vaja se yanî. Ez ewta hameya rakewta û enî vergan da mêşnanê mi ro. Ey ay wa duşmîş beno ra hewnêno wêra ra, eger yew bazirga hame, ma vanî verê ay tucarî kerdê, gem heywanan reyde berdê çî rotê, tucar ma tira vat. Ek yew mêrdim vernî de yeno, o dima devey pay, zingilî pay, niq niqa jîna yena. Ey eno tucar vano kî vano, ya, vano gurê to çi yo, qey ti ana bermenî? La la vano fek vermişê mi ra, vano hela bê ewta vindi ma tikî qalî bikî. Vano ney ti heta derdê xwu nêvacî, vano ez nîya nêroşena. Vano derdê mi, vano hewt hebî mêşnê mi bî, o mêşnê mi vergan de kewtî merdî. Ez semedê jîn bermena, sewbîna çiyekê mi çin o. Gedê mi gêst mirenî. Ey vano bo mi ra bo. Vano mêşnê to çand hebî? Vano hewt hebî. Vano heba jîn çand a? Ma eyro sek vacî 1 mîlyon. Vano hon to rê 7 mîlyonî. Vano bigî şo xwu rê eynî mêşnana bigî ayk newe zey. Gila ronê jîn, toraqê jîn, heme çî jîn bor. Ey vano tamam. Kê to awan bo. Ey niha vano kî bazirgan vano, vano teseduq û tehfîl bela vano wa edana to. Vano tamam. Ey eno şono mêşnan gêno, yeno ke gedanê xwu ra zî nêvano ki, yanî vergî dekewtî mêşnê ma merdî, yewî xeyrê xwu enî mêşnê tefedux û dehfîl bela dawo ma, gedanê xwu ra nêvano. Ey gilane şo zeman, bê zeman heywananê xwu beno yaban, ma vacî şono paştîya qoq, qoq ser o, ey dî ke yew mêrdim wêre ra vecîya yeno, eger erq dawo, çimê jê korî û yew sindoq manê jê ser o ya. Ey eno tira hewnêno betlîyayo vera şono, feqet sasneno. Şiwane ê sasneno. Vano lele, vano eno çi hal o ti tede yî? Vano hele bê roj tay aw bor, tay non bor, eno gure çi yo tana tede? Wela vano ez nişina vinda. Vano ez bazirgan başîya, serê bazirganan a. O vano dizdî hamey vernîya ma, malê ma ma ra girot, ma perîşan kerd, mêrdimê mi pêro kiştî. Vano ez zî ay rêze ro gêr bîya, ena sindoq şî cêr, o wexto ke înşî mi ena sindoq girot, ena sindoq pirê altûnî. Wa ena sindoqa mi hetê to di bo, de ke ez hameya, hame, ez nameya, nameya. Ez ameya ena sindoqa xwu bena. Qay Allah rî, şahîdê min û to Homa û pîl, bigî na ke ez heta yena. Vano temam. Ey gêno şiwane beno sindoq ra qoq ser o kuça nihay akeno, quç akeno, sindoq dekeno mano û heywananê xwu gêno yeno ke şono yeno, şono yeno. Ara di ray ki şono mesela quç akeno, tira hewnêno vano ecêba wêra dî wêra nîyo. Wêra dî yew roj, di aşmî, hîrê aşmî serrî dekonî beytar. Mêrdimo kor name. Ey rojê keye ra vecîyeno, keyna jê ya pîl vano, eno pî mi vano rew şono, vano hela ez ê dima şêra, şono kura. Ey dima şona, şona haya jê bide çin a, haya pî keyna çin a. Eno şono senî quç aveceno, keyneke veynena. O senî xwu ra pey hewnêno, vano keyna, vano tîya, vano e. Vano qey ti ameya? Vano va ba willa ti şonî cayê çî yeno to serî ser, ecêba gure çî yo ti şonî. Ez loma to dima ameya. Vano rewna ti mi dima ya, vano cêko ti quç avecenî, vano a em to esta. Ey vano temam keynam, vano madem kî to dî, şo veynda wirdî wanê xwu di zî, wa în zî bêrî, ez şima rî vana. Ey keynek şona veynda wirdî wanê xwu dana, va bawo, vano hela bêrê ewta. Yeno vano çi yo, vano keynam hal hewal ana wawo. Eno niha, eno altûnî ê yew mêrdimê korî, manê jê ser o bî, betleye bi, wirdî çimê jê vetî, ay çimê jê hemaq dînê. O vano qay Allay va wa hetê to di bo, ez key ke ameya bi mi. Vano mi zî wila girot erdo ewta dekerdo binê erdî. Ez vindena malê jê yo bo mi, ez siba bimira zî ê jê yo, key ame şima gerek biderdî. Keynê vanî tamam baba, tamam. Dekeno binê erdî, şo zeman, bê zeman, yeno heywananê xwu ver şono yeno, ey rojê şono ki manê quç de altûnî çinî. Eman hewar, berbeno, vengê xwu veceno, yeno ke keynanê xwu ra vano, keynanê vanî baba esla. Ma guro ana wa, to loqmo heram nêdaw ma, ma dizd dê, pûş dê, çîyo nêzanî. Ey şo zeman, bê zeman şone duşmîş beno hero. Şono heywana ver, rojê dîk ay mêrdimo kor ame, va selamu aleykum, va aleykum selam. Va dostêm, va ay altûnêm kuray? Eno vano wellahî, vano erdo temîz rî min o sîya, vano altûnî yewî berdî, vano ez seka. Vano bo mi ra bo, vano ana wa nêbeno. Vano mi altûnê xwu teslîmê to kerdî. Şahîd Allah, mi va wa payetê to be, ez key ke ame altûnanê bi mi. Vano altûnê mi kuray? Vano wellahî çinî. Çinî he. Vano ez şona to şikayet kena. Ez şona gerê to kena. Eyro ma vanî sawcî, hakimî nîza çî estî. Ay wext her yew sûk de yew qadî bi. Qadî şîn derdê xwu qadî rî vatê, kam ceza bînê ceza daynê bide, ay berat bînê berat kerdê. La vano mi şikayet mek, vano willa şona to şikayet kena, başqa çarê mi çin o. Yew sindoqa altûna vano kam dano kê? Ey eno dano piro şono qadî ra vano, qadî veynda enê dano, zaftîya erşaweno gêno beno ma vanê sûk, yanî qeza, eyro ma vanê îlçe. Beno sûk vano, şiwane, vano eno mêrdimo kor vano se? Vano koro, vano vaş ti vanî se? Kor vano kî, vano wellahî, vano mi yew sindoqa altûna dayî bide, mi va mi rî bilimne, ez rêwîya vêrena û zeka vana, vano altûnî çinî. Şiwanî ra van ana waw, vano wellahî ana waw. Vano feqet mi nêgirotî, yewî mi ra tirawitî. Rî min o sîya erdê Homay pank o vano. Wellahî vano xebera mi çin a. Vano bo mi ra bon şiwane. Vano aqilê xwu top ke. Vano ez to dekena yew aşm dekena ewta heps dekena manê enî zendîyanî. Hetanê yew aşm to eno niha erd, altûnî erdî, ez to vera dana to enî altûnî nêerdî se, ez to tewşena. Hewt serrî tenî zendîyan manenî. Eno vano heyra altûnî mi di nî, vano qalî mek, wêra zaftîyana vano fînê zere. Ê dekenî zere, ey keynê jê pê hesênî, keynê jê bermenî, mêşnê vîyê jîn mendî, benî ya ba anî. Rocê, di rocê keyna pîl vana heyra hadê ma şirî pî xwu zendîyan do ma şirî veynî. Ey wirdî keynê pîlî şonî, keyna wirdêk vana ez nîna. Hadê ma şêrî çane va wela nîna. În wirdî şonî ê veynenî. Vanî baba şima senînî? Vano wellahî vano keyna, vano ez baş a. Tikî vindenî hetê jê yenî ke, yenî ke çandêk vindenî gilana vanî ma şêrî ê veynî. Ey hema wexto ke nêşino ê nêveynenî ay mêrdimo kor yeno perseno kê jîn kura û ay keynekana vano kî, vano şima gerek yew mi rey bizewicî ez pî şima vera dana. Eger şima yew mi rey nêzewicî se ez pî şima vera nêdana. Enî vanê heyran vano, emrê to şîyo 80, ma keynekê banklê, ma hema newe balix bî, ma senî wa to bigî? Vano wela şima zanî, şima mi gênî şima zanî, şima mi nêgênî şima zanî. Ez wa hefs bo, heta emrê jê esto wa hefs bo. Ey enî dişmîş benî, benî keyna pîl vano hadê ma gilan şî hetê pî xwu ma tira vajê la. Ay wirdî keynê pîlî şonî, keyna wirdê gilana vana ez nîna. Enî wirdî rayê ser nanî şonî gilana pî xwu veynenî, keyna pîl vana bawo, vana ez yew qal to ra vana, vano vaj keyna, vano ay mêrdimo koro ke ti vanî hamew kê ma, ma ra vano kî şima yew mi rê bizewicî, ez pî şima vera dana. Nek heta emrê jê esto wêra vano. Bawo eg ti vanî semedê to wa ti hefs nêbî, ez ê gêna ma yê hefs ra veradî. Wa ti hefs ra veradî. Esla vano keynam, heta emrê mi bibo ez ena hefs de zendîyan ba, senî şima 80 neway ser emrê jê esto kor o, şima yê rê zewcênî. Esla ez qebul nêkena. Ey vanî tamam. Ey enî yenî ke şo zeman bê zeman aşma jê de bena niha veyndano. Qadî veynda jê dano, zeftî şonî hefs ra gênî, enî veyndanî mêrdimo korî benî, keynê zî şonî. Keynê zî şonî ê goştarenî. Eno vano kî to altûnî se kerdî? To erdî? Eno vano qadî beg vano altûnî min nêberî. Vano ez mersela altûnan to rî vaca. Gilana mi dek hefs. Vano mersela altûnan to va. Ez çûk esto, ti newe ra sere bikî esto. Vano esto. Ey vano ay çax vaj. Vano qadî beg, vano ez şiwane ya. Ez yewna kar çêkî nêzana. Vano ez wêra qoq ser o ez heywanan reyde bîya. Vano rojê mi dî yew veng hame, vengê zingilan hame, devê, ustorî, herî, qatirî, bazirgan vêreno. Ez zî îna ver vano hewt hebî mêşnê mi bî, vano vergan hetê mi de rakewte da piro kîştî. O vano ez bermaynî teşqelet bîya, derdên bi, vano mi dî a yew mêrdimo verê bazirganî de hame, eyn eno mêrdimo kor. Vano hame mi ra va kî, va qey ti ana dişmîş benî? Van va wela heyra hewt hey mêşnê mi bî. O enî mêşnê mi vergan werdî. O ez nêzana seka. Tu rizqê mi birîya, çekê mi çin o. Vano mi ra va kî, hon to rê 7 mîlyonî, ber xwu rê hewt hey mêşnan bigî, sankî mêşnê to çî nêbî. Teseduq û tehvîl bela biwa. O vano mêşnê dayê mi, mi mêşnê girotî şiya, mi girotî erdî, mi gedanê xwu ra zî nêva. Keynê wêre goşdarenî. Vano mi girotî erdî, newe ra vano ma dest na kerdî, mû jîn birna, mi qesna, ma rîşti, ma doy jîn we. Eyla vano, vano tamam. Vano tamam. La vano nihay kure ya? Vano semedê ay heway, vano rojo bînê vano ez hewnîya eno kor, sindoq polê jê ser ya, wêra ro vêreno û vano hame hetê mi, vano ez tira hewnîya mi o sasna. Vano va enî însanî mi rê zaf hewl kerda, vano eno kor bi. Vano mi rê zaf hewl kerda. O vano mi ra va ku ana sindoq hetê to di bo. Ez şona ez heta gena. Ez ewnîya çî tira naseno, manê gunî do, erq da û perîşan o. Vano mi ra va kî dizdan malê ma be, qay Allay wa ano hetê to di bo. Ez rocê hame ez gêna bena. Ey vano mi rê hewlî kerdbî. Vano mi rê hewlî nêkerdê, vano ma ey gure nêkerdê. Mi nêgirot hetê xwu. Vano mi girot hetê xwu di rona, manê quç di rona, o vano yewî mi ra tirawit, enê zaka mi ra. He, ay ra vano ana wa, eno vano ana wa, he. Ey la vano eno sindoq kure ma, sindoq se bikî? Ey wexto k ana vanê dîk ber da piro, yew mêrdimo ciwan ame zerre, beşna jê hewa yew 80 santîna, ti vana kî qelem rê Allay newe viraşto. Mi dî va senî kewt zerre, va han şima rê sindoq, va şiwanî veradê. Ê qadî vano sindoq, hon to rê sindoq, vano sindoq ma bigî da, mesela sindoq de gerek vajî, ne kes to de kena hezendîya. Vano qadî, vano o ma ermo derg bi to, vano 5 deqî mi goşdar. Vano eno mêrdimo kor esto ya, vano e. Vano eno kor datê min o. Vano pîs yew mêrdim o. Hinî vano andik pîs û vano dewr yew keyna xwu nêda bide, nêzewicîya. Vano 85 serrî, 90 serrî emrê jê yo, hema bêkar o. Vano oyo pî mi birayê yewnan î. Vano eynî vano pê manenî. Diletî vano. Ti ay veynî vano eno, ay veynî ti vanî eno. Tîn gûr de pê ra nêsasnenî. Qadî kod ra vano ana, vano ana wa. Vano pî mi, vano giroti bazirgan bi, eşyex wexto girot be, vano dizdî şî vernî, malê jê tira girot, da piro çimê jê vetî, o vano pî mi yena yo sindoq wê ra în nêdî, vano girot be da enî şiwanî, vano şiwane baş o, vano girot wê ra tirawit payî bê pî mi bike, pî mi şîro altuna bigîyo. Vano tira pey şo zeman bî zeman pî mi yextiyar bi, dizdan zaf kuti. Vano pî mi nêweş kewt û veynda ma da, va ma wesêta xwu bikena. Va ma wêre bi ma wesêt kerdê, va eno datê min o kor esto ya, eno pîs. Va pey berî bi haya pî mi ê çin a. Va ma ra va lacê mi, malê ma pêro dizdan be, yew sindoqa mi altunan mend, ay zî filan dew de, ma vacî welatê Omînî de, mi daw filan kesî, sindoqa me tê jê da. Eke ez merda şêrê sindoqa xwu bigî berê. Vano ay çax veng şeno datê ma. Vano ma merd, pî ma merd, ma kewtî şînayî, ma cenazeyê we, tazîya jê şûbû. Vano eno hemen rayîrî ser nano, yeno perseno aya dew, şiwane kura û şono xwu dano bende, eno şiwane wexto ke şono sindoq ra hewnêno, o dano piro sindoq ra altun veceno. Vano datê min o ha, vano pîsê vêşêr dişmişî çik nêbeno. Va girot ena sindoq, girot erd, wêr hetê kê ma, xebera ma çin a vano. Kê ma têhet o vano. Vano erd wêra yew baxçê ma esto, berd û baxçe kend û ena sindoq dekerda wêra. Vano ma nêdî. Vano ay xizmetçî kê ma şuxlêno ya, vano ay dî. Vano hame mi ra va, o vano ez şiya mi eno altunî vetî. Vano ena sindoq vet, vano ez persaya, aya adresek jê va, vano ez persaya, şiya dewa jîn vato mehkeme do. Vano şiya wêra vato mehkeme do, va ez zanî ke ameya ewta, va ena sindoqa ma ya. Eno datê mi esto ya, eno datê mi zaf pîs mêrdim o. Bewnî tira bin yew ê nêgiroto, sindoq girota hetê xwu, şû keynanê jê ra vato, heway tornanê jê vato şima mi yew mi bigî, ez pî şima vera dana. Hakim bey ana wa beno. Ez wazena kî şiwanî ti vera dî, ti enê dekî hefs. Vano koro enî gurê ana way. Kor vengê xwu nêkeno. Çike heme çî vecîya meydan. Vano en datê ma o, zav nêbeyew, zav pîs o. Ê bigî dekê hefs. Niha vano kî qadî vano bonî mi ra bonî. Vano şiwane vecîya. Çin nihay jê çin o. Sucê ci. Ay kor ra von ha, eynî zeman zî vano. Vano bo birazay jê vano. Vano bo tira. Vano oyo pî mi pê manenî, vano kor zî nîyo ha. Kor nîyo, pî mi kor bi, dizdan çimê jê vetî. Vano ti înan nêkenî, vano ay çimî, ay boya moya sîya tenê sîl ke, am dismala jê hewanê çimê jê weşî vano. Sirf xwu kerdo hewayê pî mi, şiwanî bixapêno. Ha, vano yalaniz di letî çift amey dinya, wirdî pîya pê manenê. Şiwana dişmîş beno, heyra vano, mi nêzana, mi va qay eno yo. Ê tewşenî. Nihay ra vanî, korî ra vanî bo kor o. To him zûrî ke. To him şiwane xapêna. To him dizdê ke. Hem ti şî keynanê wirdêkana to va kî şima gerek yew mi bigî. Vano to ewta çar hebî, panc hebî zulm ke, zûrî ke. Milet xapênay. Semedê ay way vano, vano hetan vano emrê to esto ti zendîyan. Ti şo dek zendîyan. Veynda zeftîyan da vanî biber dekî hefs. Ê beyn dekenî hefs. Beyn dekenî zendîyan. Şiwanî ra vano, heyra vano ti zî serbest î. Vano qusur borî. Ma ewta mehkima ya, ma yew aşm te kerdî hefs. Heqê xwu ma rê helal ki vano, gedanê xwu bigî şo. Şiwane gedanê xwu gêno yeno. Ey şiwane yeno keynanê xwu ra vano, keynêm vano ha, vano bownî mi ra bownî. Vano verê zî ay mêrdimêk bo eno kor ay nîyo. Di letî pê mendê mi nêzana, mi va qay îno. Semedê ay way enî mêrdimî di ray mi rê hewli kerda. Yewî pî jê mêşnê ma rê girotî, ê dîna gilan ma rê hewli kerd. Vano semedê ay way keynam ez qayîl a kî şima yew enî mêrdimî rey bizewcî, ciwan o, hema gede o, baş o, xort o. Eger şima yew ey bigî se ez qayîl a, de şima nêgênî gore nêbeno. Yalniz vano, keyna wirdêk ra vano kî, vano keynam çîrî vano way to di ray hamey hefs hetê mi, vano ti nameya. Ena vana baba vana ha, vana bawo vana ha, vana willahî vana qesba mi zaf tenika vano. Ez bamênê mi ti ay hal de bidînê se, ne hewnê ma menê ez ka şew roj biberma. Ez semedê ay wayana baba. Ne tu ne ay mi çin. Yalniz baba madem ki tu eno vato, eger ti vajî ay lacekî zî ez gêna. Wana von tamam, vayîn tamam. Şiwane veynda yalniz wexto ke în veraday, sindoqa altûnan lacekê ciwanî girot şi, şiwane zî gêno ay altûnana 50 heb dano nihay. Dano şiwanî, vano ber xwu rê enî zî ti se kenî bik, andik to ewl ma rê kerda. Keynek vana tamam baba. Eno veynda şiwanî dano vano bê. Veynda ay mêrdimê ciwanî danî vano bê. Mêrdimo ciwan yeno vano xeyr û dato vano, vano bo mi ra bonî. Vano ez vana kî andik şan ma pî to mi rê hewlî ke, to mi rê hewlî ke, bo to altûnî day ma, ma kê xwu girot, ma xwu heme çî girot. Ez wazena eger ti biwazî se, ena yew keyna xwu ez dana to. Keyna wirdêk. Eno vano heyra de wexta ti wazenî keyna to mi gêna se, ez zî qayîl a. Ey wira nîşanê jin ronanî, hewt rocî dayîn dawul û zerna ro în zewjnenî, o cenîya xwu gêno şono. Gelê birayan, gerek ma vanî ma baş bî. Ma birayê xwu neheqê bide nêkî. Ma gerek neheq ele yewî de pîs dişmî nêkî. Semedê ay way ma baş bî, ma baş bewnî, ma baş veynî, ma baş bî. Eger ma hîle, qurda, ele yew dî bişuxulnî, ay pêro yenî ma serî ser. Başê başan, nebaşê nebaşan. Eyro umrê însanî çi yo? Umrê însanî tay wa. Ra ewnînî qedîya. Wexto yew însan ana şono rayîr de vecîya, wexto xwu ra pê ana hewnîya, eger poşman nîyo se, demek ki baş o. Wexto xwu ra pê hewnîya, poşman bi, ay emir tekrar gêrî nîno. Ay gunewk esto nişo bido. Ay mêrdimok zulm bide kerd, belkî ay mêrdim dinya çin şiro helalîya xwu ra biwazo. Semedê ay way ma neheqê birayê xwu nêkenî, ma neheqê embazê xwu nêkenî, ma neheqê erdî nêkenî, ma rayîr şirî û kera rayîrî ser ma rayîr hewananî. Ez ewta xatir şima ra wazena, ez wazena kî namê mi Bekir o, ma nufus, ma eka Gêlî ser o, ma beytarê Gêlî yo, Pîran dî. Ma vanê qay ma Pîranî ser o. Çunkî heya eka ma Pîranî ser o bî, eka dewa ma Gêl a. Namê dewa ma zî verên Omînî ya, eka Qelacîk a. Qelacîk zanî semedê yew diz esta, vanê Qelacîk. Ez dewa Omînî de ya. Ez ewta gina xatir şima ra wazena. Ez wazena ki bew ma Zazayî. Ziwanê ma Zazakî yo. Tarîxê ma, vatişê ma, onurê ma wo. Şerefê ma wo. Ma lehçe yewî nî. Ma halq î. Ma halq î. Yew ziwan halqî gêreno. Wexto halq çinê bo, ziwan çin o. Anadolu ilk yerleşim yeri may, ma halq î. Ma misade yew rê nêwazenî ma vajî ma Zazayî. Ma Zazayî. Yew mêrdimok ziwanê xwu înkar bikuse, ti yew xwu înkar bikuse, maya xwu înkar biku, pî xwu înkar biku, ay mêrdim ra çî nîno. Ayna ma tirkî vanî dewşirme. Ewta ez xatir şima ra wazena, evana waş bê, manê weşêd bê, hadê xatir bê şima, emaneta Allahî.